Tadi saya 31 orang share. Berapa? 31 orang. Nonton? Yang share. Like. Share. Oh. Ah, tu. Apo dah? Tu. Oh, iko dah. Ah, iko kecek urang, awak bisa kayo bali oto, bali Honda, bali rumah, eh. Duit main game ko kayo lo dek kan? Oh, kalau rasaki tu yo, kalau rasaki kan tu judulnyo kalau main game. Baru dulu mandanga, kini urang main game kayo lo dek kan? Kan kok rasaki kecek wak. Tu kalau dipastian itungannyo 50-50 dah. Bara 50 deh? Onde, banyak pokoknyo, sakaruang mungkin, labiah. Kalau soal. Kok dibandiangan jo anu, eh? Bali pulsa, eh? Dia cocok raso, eh? Ah, kalau kecek urang nan senior, kalau main ko jan dietong modal. Banang se cari. Iyo tu, nan namo main tu dibayang-bayang lalu. Manang tu indak. Ah, kalau dibayangan dah, amo suliknyo. Ancak digas bana. Oh. Ko ndak nyuruah dah doh, tapi kok dapek dah main-main lah. Ah, ndak manyuruah doh, tapi kok bisa pada main-main. Oh. Suah. Apo namo e kah? Oh, main domino namonyo. Eh? Main domino. Domino? Kalau domino di lapau kan mambayia kopi urang, tatago urang, ya kan? Kalah bayia. Satahu awak di kampuang dulu main domino, nokok-nokok meja lah karajo ni. Nah, kayak ku indak. Le kalam harinyo, urang main game sajo, main apa? Main nokok meja tu. Boleh kalau minggu di kampuang, habis hari dia main nokok-nokok meja. Tu kan kalau di kampuang, iko modernisasinyo ibaratnyo ko, oh, nan apo zaman now-nyo. Kalau main dah manang, ah. Kalau tabayang dah oto, tabayang dah Honda baru. Tu ndak usah awak karajo nak iko se. Mulai jago pagi sampai sanjo lah kalam no hari, iko, anu dia HP ko se. Ah, nyo kalau karajo tu, tu pribadi lah tu. Iko mau kasih wak. Dah tu, ah, namo e, tu nan ciek ko, ah. Ah. Wak urang Padang nah, eh. Ayo. Agamo tu kan paralu nah. Ado mungkin urang azan no, ko itu, iko jo tangan dia, iko jo tangan dia. Iko carito dah. Itu dipijah tu. Iya. Inyo, iyo. Jadi, tu, namo e, bak kecek sanak tadi, kayo ka dicari nah. Ko baa carito nah? Inyo, baa caronyo mangecek ni. Janlah dibaok masalah. Oh, anu. Oh, inyo intinyo bausao. Bausao untuak baa kok lai rasaki dia dah. Kok rasaki awak ado dah. Ah, baa kan. Jadi, kalau udah minat main wak, tu udah manang dah. Tu udah kecekan ka awak kan. Rahmat, awak manang, ceknyo. Bara dah manang tu aja liak. Iya. Aku tabali oto ko dah. Aku tabali Honda, tabali rumah. Iyo. Oke, manang. Ka sia ka dijua? Anu ko. Ah, beko tolongan. Eh? Awak tolongan. Awak banyak kenal di Batam. Baa caro ko iyo ko mandito? Baa caro e? Eh? Main lu. Main lu. Kadang nyo HP ko indak lo namuah main game model iko, model. Eh, indak, bukan. Kemungkinan ko dibali HP baru dek gara main game ko kan? Anyo kan ado lo pepatah, pengorbanan tu sasuai jo hasil ko. Iyo, iyo. Udah korbanan ko, udah korbanan beko HP baru rancak nah. Ha. Nah, tu beko hasilnyo malabihi dari tu. Ha. Saya nak kamu, ibaratnyo untuang nan ketek, paling ketek-ketek, modal paling ketek-ketek, untuang agak kadang-kadang. Oh, pantasan nah. Oh, mungkin lah dalam wakatu satangah tahun ko lah sajak corona mulai ko, ah. Ah. Eh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Eh, dah numpang duduak, basalam lah, Wak. Ah, iyo. Sia namo kah? Namo ambo Joni. Oh, Joni. Oh, Joni. Di ma tu kah? Ambo tingga di Sungai Harapan. Oh. Lama, iyo, lamo nah carito dari tadi slot-slot nampak. Iko, si Rahmat, game kayo lo, ado game apo-apo, tali kayo, taindak, tacarito ambo-ambo isi lah. Kawan wak main domino ko yo, jago nyo main. Tabali Honda NMAX nyo kini. Tabali Honda deh. Yo, dek gara manjual oto. Ah, kok model itu, rancak lo. Iyo. Kok model itu, caro rancak lo nah. Baranti se. Rancak, baranti sudah karajo le nah. Tabali NMAX dek gara manjual oto, dek gara main slot tu. Carito ah. No, kalau inyo kan, model, carito baliak awal tadi liak. Ah. Modal paling ketek, awak bisa kayo, Awak bali na, awak jua na oto, dapek rumah, baa dah. Jua oto 500 juta, dapek awak rumah contoh 1 miliar. Tu kan ndak, sia nak amuah, tu amuah awak. Nah, tu contoh. Ndak yakin dia dah. Ndak yakin, antah iyo atau indak. Eh, kan alun bacubo, ya, alun bacubo. Alun bacubo. Eh, kok model itu nah. Ah, namonyo urang capek kayo. Oh, iko sajo karajo urang tiok hari ko mah. Tak usah lah karajo, ngalo pai karajo masuak jam 7, kalua jam, lah sanjo lo kalua. Lah ka lembur-lembur sagalo macam, jak. Oh, kundik di HP ko sajo nyo. Iyolah. Kalau awak suruah, urang larang karajo, banyak lah pertanggungjawabannyo. Batua. Tapi di awal carito tadi, Udo kecekan kalau main game ko kayo awak dek bali oto sagalo macam, rumah 500 juta. Ah, dalam kuruangnyo, kok lai rasaki tadi kecek. Barati. Ah, tu. Ah, kalau awak bali, ada, kalau awak bali di anu, balanjo di supermarket, dah pernah? Ado dalam kuruang S dan K berlaku. Ah, samo. Ah, samo itu. Ada harus masuakan S dan K ketentuan, syarat dan ketentuan berlaku tu. Itu maksud awak. Berarti indak samo jo. Kan dulu kalau awak, mah awak ka pai manyubarang ka Singapura mah. Kan dulu mangecek nyo buek tu, buy one get one free kecek. Berarti tu nak, kalau buy one get one free kecek, tu jaleh awak dapek. Kalau iko ndak jaleh awak dapek nah. Masih awang-awang jaga awak. Ah, cubo kecek aku dah, ba mode iko, jan dimasuak no, no, Tapi ado kaba-kabanyo ado lo tipsnyo di mano. Pak Mek tahu kan? Pak Mek tipsnyo, tips, agiah tahu lah tips di mano. Ah, mako diajan, bia bisa abang ko main juo gitu. Ajanlah tipsnyo tu, bia bisa kayo, ya kan? Oh, anu ah, kucik lah, tips masalah tips. Inyo malatih kesabaran. Ah, rancak dah. Ah, tu, mantap. Malatih kesabaran. Kok urang saba nah, mangaik di lauik tu saba nah. Oh, mamanuang je dari pagi sampai sanjo. Iyo ka dapek lauak. Inyo kesabaran tu. Jadi kalau dikecek negatifnyo indak dah malatih kesabaran. Udah bayang salah model manciang dah, contoh. Ya kan? Cik urang manciang tu malatih kesabaran. Iko nah malatih kesabarannyo. Indak cecek kalian non-non sado untuk mandapekan rumah tadi keceknyo. Iya. Ha. Untuk manonnyo tu, untuk mandapekan rumah cek tu, harus malatih kesabaran. Dicaliak urang, caliak model ko, ko ndak mungkin tu. Ah, ado mambahas ketidakmungkinan dan kemungkinan. Jadi 50-50. Biko, jan ko lah cubo lo main game ko, lah samo lah saba lo waktu mangaik. Ah, jadi abih umpan di aia se biko. Ah, picayolah ka diri sorang, indak ge doh. Alah banyak urang mambuktikan di seluruh dunia. Iko ndak Indonesia, indak Batam lo, seluruh dunia, kecek lah. Tu apo namo e, anu, aplikasi ko apo namo? Ah, domino. Lai ndak buek karajo lo sudah dimain ko, awak dicari dek sagalo macam. Nyo jagai awak di urang tu ko, bah. Ma banyak manfaatnyo pado mudaratnyo? Banyak manfaatnyo. Ah, manfaatnyo banyak. Manfaatnyo banyak. 60 sampai puluah lah, kalau persentase awak main. Satiok duit tentu ado resiko, dah. Baa lo ka main lah resiko tu. Beko pastian kau udah manang, udah pasti manang taruih. Tu, tu, tu. Awak manggaleh belum tantu urang minari. Nah, model manggaleh. Awak manggaleh karajo. Sesuatu dah. Awak tu manggaleh karajo model manggaleh, alah, untung, ndak mungkin untung taruih, pasti ado rugi-rugi. Anak kini, namo salamo ko Rahmat main ya. Ayo. Ah, lah bara manang tu? Lah bara dapek peti dia tu? Tapi yo pasti kalah taruih yo, lalu. Dek sekolah lu masuak, eh. Bang, ma banyak nan kalah pado manang. Jan kecek urang, bakecek urang, namo e, ondong aia, ondong dadak, kecek urang awak tadorong urang tagak, samo indak nyo. Indak, iko keyakinan nak tinggi untuk manang. Oke, keyakinan nak, wah. Ko maraso ko kan, oh, ko anu, ko bisa bali rumah. Gitu. Saking ado keinginan. Nyo kecek urang kan, kalau hati tu mangecek, hati tu mangecek, keceknyo tu iyo lo, cek. Ah, itu tu kan. Jadi kecek suhu awak itu lo. Namo jan ko, bae lah. Bae, bae ko fokus di siko, ceknyo. Atu beko bisa awak tabali dek rumah kan sanang dek surang tu. Iyo juo cek awak kan. Alun tamakan lah dek. Alun tamakan lah suai dek. Kalau misalnyo sawah dengan dek tu rancak, ado kan ado sawah 2 hektar tu. Sawah dengan dek surek tu tadi ma kini, tadi ma talatak surek. Ah, cari. Ah, sawah sako di ma lo ka digadaian. Kenapa sawah sako? Sawah nan tapi-tapinyo gai nak tahu, no? Aduh. Sapetak duo petak kan lah. Mau, ko dek bansiak mako lah marantau ka Batam ko, Pak. Ma ka dicari putih. Bujuak lah, kah? Bujuak lah. Harus dapek pelanggan ciek lah. Kayak, pokoknyo dah, kalau udah main, udah kalau bisa main, dah cubo, beko dapek dah sensasinyo tu ah. Udah tanyolah ka pemirsa, beko di ma nyo nan manonton Suaro Minang TV ko ah. Beko, ah. Beko lai ndak bakanai lo, sudah awak mamain ko, tabawo rinduang lo awak di urang ko. Kayaknyo indak. Majaja indak-indak gai, ba. Ko dicari awak di urang ko, ba. Tak lo maka, tak lo lamak lalok, wak baru ka lalok tu lah, tokok pintu di urang. Ko si A ni jua-jua iko, iko ciek, main game. Oh, mati tu ndak, itu tu. Itu pada orang minta sedekah di rumah. Alah, ado urang minta sedekah malam, iyo, ah. Orang minta sedekah, minta sedekah. Ado urang minta sedekah malam, no. Ndak, minta sedekah, no. Ko nan di game ko, ah, ndak minta sedekah. Yo, kalau lah malam ko urang mah, kalau awak di komplek ko, nampak notif, ya, nampak notif abang mandapek JP kan. Iyo. Datang urang ka rumah minta sedekah. Datang rumah. Mano urang malam tu mah? Kalau lah malam tu ka rumah nokok pintu nah. Kalau ndak maimbau urang mati, ha, ndak maimbau mano. Ha, kok ado urang ka rumah kamaliangan, ado urang, ha, namonyo kini kok dia bakumpul kebo sagalo macam, bacampur sajo. Oh, kanai takok, oh. Iyo. Kok urang tak sarakah, malam ado malam urang tak sarakah, tak sarakah tu paliang jam 11 siang. Nak jam pagi-pagi. Tapi ko minta sadakahnyo ko, sasekali bisa awak untuak manghasilkan rumah nan kecek awak mulo tadi. Jadi kan, nan pado mulonyo dak batanyo kan, amat mainan tu. Iko ko dak bisa awak manghasilkan sagalo yang berarti daripado salain nak karajo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Bu. Dari ma Mitek ni, kan? Ah, wah, carito. Ko nan main game kayo lo, main game ko kecek na, cek. Dari ma lo letak kayo, eh. Iko ape-ape ditakan sagalo macam kayo lo ado kecek. Sia ngecek? Ko Amat. Eh, Rahmat urang gaek, Iyo. Babujuak-bujuak lah memang dia tu. Baju lega ke kah, ya? Awak duduak-duduak sakali. Hah? Awak duduak-duduak sakali. Ndak ado ngecek dari tadi, kan? Andeh. Mana ke satu? Inyo apo, Pak? Batanyo. Ha. Jadi game ko, kan kalau untuk maisi waktu luang, ndak masalah lah, Pak. Apolai itu menghasilkan ya, Pak. Menghasilkan maksudnyo ko, kok atau tabali ya, barang baru ciek, kok Honda, kok rumah, kok oto, kok model. Kok? Kok, yo, kok. Ah. Ah, le yakin Mitek ado ngecek Rahmat tu, kan? Yo, kalau mangecek anak mudo tu nyo yakin aja. Nyo nak, kalau anak mudo kan banyak manghayal tu. Iyo. Semangat, semangat, ya. Banyak manghayal. Nan lu pasti nah. Ya. Taiyo taindak. Taiyo taindak. Nak cubo kureh tu ka muko kuniang, ya nah. Iyo. Ah. Ijo cubo lah rasonyo, jago pagi tu lah sanjo, anu. Ah. Beko tanggal 1 kipeh-kipeh nah, slip gaji tu ah. Ah, tapi Pak, kawan lah bisa, Pak. Entah asli tabali dinyo rumah, tabali. Kawan. Kawan. Nah, Rahmat anu lai. Awak, ah, itu kan menuju ke sinan lah. Rencana awak begitu. Kalau urang bisa, nyo positifnyo, Pak. Kalau urang bisa, baa kok dek awak indak. Iyo, iyo. Kan model itu, nah positifnyo deh. Iyo. Kalau dek urang bisa tu dek awak bisa, harusnyo bisa. Kalau gitu lah. Lah bara lamo Mat main tu tu? Alah, setengah tahun, Pak. Lu dapek apo-apo lah dah? Aku santai soal. Nyo model mancaliak sebuah anu, Bapak, ah, mancaliak dari anu. Oh, kayaknyo santai sakik lah, Bo. Model mancaliak sebuah kebaikan, ya kan? Jadi, aku santai, kayaknyo santai menang, gitu. Jadi, awak taruih manggali, anu. Jadi, tapanciang taruih, Mak, ya? Iyo. Jadi, raso-raso ka dapek, raso-raso ka dapek. Ayonyo kan itu nan judi tu, nan kan. Nah, judi tu, Pak. Beda. Ndak, kalau kito main slot domino, kok nyo ibarat tu kito nanam modal dulu, kan. Biar dia biarnya dulu. Investasi, investasi. Nah, ya, di soal tadi kan, abi-abi lah dulu, investasi. Wes. Pasti manang ada. Iya. Tapi, batu ni kecek Metek tadi. Ha. Nan namo yang kan investasi kan? Ah, investasi. Berarti ado nan nyo pataruhannyo. Iyo. Kalau ado nan nyo pataruhannyo, berarti judi dah. Indak investasi tu. Ibarat investasi lah pokoknyo. Kito mananam modal di situ. Abih ko nyo pasti ka maledak surang. Batua. Kan bakecek tadi investasi kan. Nan satau awak kalau baraja sekolah dulu di sekolah SMP, investasi ko kan, anu ko, dimasuakan modal ka dalam, ko babungo lah itu. Indak babungo. Usaho. Indak ado bungo. Bausaho kan. Ah, udah, Pek. Potong lo. Ah, caliak kawan awak. Kawan nak magiah tau awak. Ma, cek kawan nak dari awak. Sebentar. Ozi, dari Ozi Asegaf. JP, JP enggak, JP enggak tu? JP kau ada dah ya? Ah, JP. Jackpot. Ah, jackpot tu lah nan ka bisa awak mambali rumah, oto, kini Honda. Batua. Kini Ozi ko di ma tingga? Kau nak mali Singarapan? Ha? Lah pernah ka rumah? Alah. Ma rancak rumah kerja tu. Kalau biaso, kalau ka rumah biaso, mano ado marati rago, eh? Baliak cerito awal, liak. Tahapan tu ado. Honda dulu, oto dulu, rumah. Honda, rumah. Uda ndak paralu, anu doh, manuruik awak ndak paralu Uda, Pokoknyo inti sabar lah dulu. Sabar. Iyo, sabar inti. Tapi wak ilmu sabar tu ado nan diaja anak mah. Sabar. Mamanciang ndak sabar. Masa mamanciang ndak sabar, main ko ndak sabar. Batua, batua, sabar kan. Iyo. Kini posisi Uda karajo, baa caro? Bisa karajo mah. Manurungku se main HP ko tiok dari pagi sampai sanjo. Usi ado urang. Ah, nyo diagiah, ado anu-anunyo, ado. Di ma wakatu istirahat? Yo nampak di PT, yo nampak banyak urang tu kalau lah main game, lah biteliang HP ko sarolah. Iyo, lah model, ha, lah biteliang ko babari-bari pas break tu. Bi main game sarolah ni. Ah, tayo taindak, manang taindak. Caliak lah kawan nak nyo. Sedekah ma, sedekah nyo cek nyo. Ah, malam gua, nyo minta sedekah. Ah, ko awak kirim ka nyo ko. Ko, itulah faedahnyo main. Itulah faedahnyo. Urang mancari awak. Scatter, scatter ko apo ko scatter? Oh, scatter tu itu nan dicari dalam game tu. Baso a scatter tu? Oh, baso Inggris. Hah? Baso Inggris. Awak baso Indonesia ndak tahu, jan ndak tahu. Assalamualaikum. Intinyo, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Eh, jadi sabe, Mak? Ah, jadi. Kirim ID, kirim ID. Ah, jadi. Ah, Pak. Tambah. ID ko. Kawan nak, Pak. Satau awak dulu kalau pernah pai ka anu, eh. Bali barang ka sabarang, ID keceknyo, ID card itu nam, KTP. Oh, indak, iko ID di game tu. Di game nan nak mainan, nan bisa mahasia rumah cek tadi. Intinyo bayangan nak rumah. Rumah baru, oto baru. Rumah baru, oto baru. Bini baru. Bini ndak baru dah? Itu kudian lah kau, Bang. Hah? Itu dulu, itu kudian lah. Kalau mak iyo, kalau agak cogah sini, ah, bali oto baru, bini baru tu. Kalau bini baru ko, oh, awak agak anu, Stek. Agak lah. Baco, awak baco surek An-Nisa dulu, banyak-banyak. Awak pahami dari awal ya, Pak, ya. Dari awal sampai akhir, abah aja. Nah, jadi oto baru. Oh, udah bayangan sendiri rumah baru, rumah sorang, ati namo den sorang. Ha, awak tu dalam bayangan kini. Dan awak maraso ko kadakik lah ko. Ni cocok eh mah eh. Masalah eh, udah kini rumah berutang eh. Lah masih lamo dulu nyo lunas baa caro ka mambayia. Yo tahu se lah. Caro bayia mah gaji PT sanyak itu nyo. Ah, jak korban. Saya rumah tu. Oh. Korban apa tu? Oh, di sekolah dulu. Baa sekolah, baa di sekolah? Nyo lunas ka di sekolah tu dia. Ah, bisa. Baa caro eh. Kok ado caro. Ado kawan, ado kawan. Jadi dapek piti tu, ko baliak ka itu tu. Ah, rumah tu bisa, Pak. Oh, bali duo rumah bisa, kalau lai rasaki. Iya, kalau rasaki. Kalau lai rasaki. Ya itu. Pasti rasaki. Kok, ah, beko kok tagarajai rumah tu ka ma ka lalok lai? Di rusun lalok. Ma lalok? Ah, awak atur strateginyo, baa awak jan sampai kalah. Itu modal utama dalam permainan ko. Awak atur baa caronyo, udah menang. Awak nan atur. Ah, pikia anu, ndak lu masuk cerito dia. Dia ragu doh. Ingek kalau masuk kata ke kompleks TNI, ragu-ragu lebih baik kembali. Aja lah ragu. Awak tu kanak-kanak, awak masuk TNI ndak baca liak. Ragu-ragu lebih baik kembali. Ah, ragu-ragu ayo baliak aja. Kok iyo, iyo bana. Manyilam, manyilam bana, cek urang kan. Kok ka silam, silam bana. Iyo. Ndak, ndak. Awak raso udah ndak manyasal. Ndak. Awak mancaliak dari aura lah, gitu. Ndak, ndak ampuak. Ndak ampuak raso e tu. Bagi Cik Ubi agak badakui nah, masak tu. Eh, raso udah, raso ko, kini ko momen nan tapek lah untuak. Tapi sebaiknyo modeko lah. Ya. Ah. Rahmat kan urang Awah, Wah. Ayo. Ah. Rega urang Padang, kan? Iyo. Nah, kalau urang Padang ko, kok urusan agamo ko agak nomor satu sajo. Kalau kito kaji syariatnyo baru, baru kito mangecek baso itu tu elok tu indak, indak itu. Ha, iyo, betul. Ha, ko anak ka maimbau lo, wah. Oleh. Ha, ka main game, ka main game, ya. Skater tu mah. Ha? Indak itu, jadi, indak, wah, oh, ya. Jadi dikaji sadonyo. Baa dek mah tu. Ah, Polai Rahmat kini tu pakai topi haji tu, ah. Iya. Pakai kain saruang. Lah siap, ah, tu siap barundo, Pak. Marayu-rayu urang gaek lah nak main game. Ah, mungkin ko paralu kito kaji yang model tu tu. Kalau salamo ko, jiko sampai malalaikan wakatu, terlena kito jo wakatu, apapun yang kito karajoan, itu haram judulnyo. Betul. Karano lupo jo solat. Betul. Ah, tu biaso model tu tu. Baa kok kadang-kadang sabagian urang mangecek musik itu haram, dek karano urang terlena. Tabao urang, tabao urang, tabao urang sado dek nyo. Indak takana urang azan dek nyo dah. Oh, takana lah dek awak, anak awak yo acok lah. Oi, sumbayang, cek awak kan. Iyo, antah apa cek. Rupo itu nan karajo mungkin gak ya. Ndak buliah macam tu dah. Memang lah banyak awak cari, Mek, eh. Ha. Di teliang-teliang apo ko kalau asik nak game-game tagi ma. Iyo, Rahmat zaman itu ndak itu. Nah, tu nan partamo tu, ah. Kalau sifatnyo malalaikan, ha, sahinggo lupo kito jo wakatu solat, ha, lupo kito jo ibadah, ha, pangana zikir, so itu ah. Iya. Kok lai zikir apo ndak arah. Ha, tu yo haram hukumnyo. Tu ciek. Nah, nan kaduo, baa kok kecek haram? Kalau kito mancari kepeng, ya, mancari pitih, ya nah. Kalau kito mancari pitih, sipeknyo kok lai ka dapek, kok lai ka dapek tu kalau bahaso kerennyo tu spekulasi namo tu. Betul. Nah, spekulasi, untuang-untuangan. Nah, itu jatuahnyo haram juo. Ba, Man. Ba, ne masuak di pangana, ne kecek metek tu, tah. Apo lai pakai saving-saving pitih, gai? Ado tu mah. Ha. Bapak simpan-simpan pitih situ, gai. Masalah, eh. Ah, pakai banda. Caro manualnyo ko ado banda tu, ya? Iyo. Ah, tu di game tu, ya. Mat. Ya, Pak. Pikir dulu, siap dulu. Ah, pikir lah. Jadi, ka suruah kami baranti main game. Ah, yo, sabananyo, kalau bisa, andaknyo baranti. Tapi minimal, andaknyo jan sampai lupo jo sumbayang, ya nah. Betul. Ah, ya nah. Jan sampai lupo jo sumbayang. Nah, nah, tu nak mangaduah ke doh? Nak mangaduah ke, nak? Iya. Tapi sambil mangasuah, ya nah. Ah, nah, kecek Mak tadi. Mak paja, Mak. Amak paja sarang karajo. Ah. Samalam ari karajo, nah. Aduh, karajo, ado manambah. Mak, berarti, balik rumah, balik. Berarti disuruah karajo, berarti ndak kanai game ko berarti itu dah. Tapi kok kadang-kadang awak danga-danga gai, danga-danga dah. Yo ado yo urang apo, tapi urang nan rasaki yo. Tapi mungkin indak urang yang nan lah lupo jo agamo mungkin. Bisa jadi. Nah. Rahmat, Pak. Sumbayang, sumbayang garik lah tadi. Lai. Nyo buliah main. Yo. Mu sampai pagi, sampai bisuak paginyo doh. Sampai malam, tangah malam. Ah, nan sumbayang ko paralu. Ya. Itu nan awak bawa mati ko. Ya. Ado nan lain, kan? Oh, game ko, nak ka iduik, nak takalajat ko, apo ko takalajat tu mah. Nak ka masuak lo ka dalam ko doh. Ayo, itu nak, kada kalau kecek tadi, kalau jan ndak maningga, indak, itu ndak. Ah, takana dek awak, anu namonyo. Oh, main HP ko. Amak bakurang nak? Baduo? Sorang? Duo, duo. Amak main tu, ah, tu main cigot, tu urang ko lah tidiang-tidiang HP dinyo di balakang. Oh, ndak. Ado manyabuik, "Skater, Papa," tu sajo. Untung sih ceknyo. Ndak pernah yang mananyo, oh, apa asik sih main HP? Oh, ndak, ndak. Inyo lai, anu, sekitar bapak, iyo. Anu, bali rumah. Urang rumah bagus ya. Urang rumah ado komen, "Udah, aku main HP se karajo nah, lah abih hari main HP se," kecek. Oh, ndak tahu. Oh, iya. Ndak kemungkinan ndak tahu, nah, HP lah biteliang-teliang, nyo tiok hari di rumah mah. Oh, kecek itu, anu, se main-main biaso se. Investasi. Investasi. Berarti ya, Rahmat main urang rumah dah. Oh, santara di ko dapek ti sekian, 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 sekian dah. Dia ndak main-main dah segala macam. Sini. Cari lah komentar urang. Sini. Oh, ado nan mangecek, "Pamerang lah, Yos, mah," di sini. Yo, udah pamerang. Yo, udah pamerang kan. Dia geh tahu, maksudnya tadi wak geh tahu, bak kada berang gitu. Nan namo kakak dari uda, sanak segalo macam. Itu ndak berang namo itu doh, Rahmat. Jadi sayang awak dah. Kan doh sayang awak tu mah. Kalau doh je bano. Kalau udah sayang, yo awak, yo siap yo awak lo. Ah, iyo. Iyo ndak sayang anu, sayang. Iyo, iyo, iyo. Sayang, sayang tu kenapa? Mungkin lo sayang, sayang. Iyo, ndak kalau sayang kena. Ko kalimat lo kecil urang. Iyo. Investasi itu perlu. Itulah salah satunyo tu, Pak. Ndak, alun tamakan ndak. Mungkin ka dipikia samalam duo malam ko do. Ayo, ayo, tadi, oke, oke, oke. Tadi bisa ka di-download. Salah. Ko HP lamo tu. Ah, beko. HP lamo. Beko, HP lamo tu game ko. HP lamo tu nan Nokia kecil. Ah, HP lamo. Ah, dulu ado lo, oh, anunyo, Pak, oh, anunyo ko. Kato-kato, anunyo ko kecek urang ko. Kalau makin lamo HP main ko, makin jadul HP, Pak, makin bunuh. Aduh, mano ka bisa HP? Baru ka ditakan, "Your phone is not supported," kecek. Ba caro ka manyambuang. Alun ka di-download lai. "Your mobile phone not supported," kecek. Ndak support kecek. Oh, ndak support. Ndak bisa berarti di, anu. Kok bahasa Inggris ko lah, pandai sangenek. Iyo, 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 iyo. Nah, jadi lah, baca tu. Ado lo minta sadakah. Sadakah lah, Pak Mek, ceknyo. Ka awak. Sadakah, ah, sadakah. Iko tandonyo urang mancari awak. Berarti game ko game syariah, ya? Nah, indak. Game kecek anu, game syariah. Indak. Game syariah. Awak. Pandai, pandai. Investasi syariah. Investasi. Investasi syariah. Awak menanamkan modal. Bisa awak sarankan lah ka Pemret dah, ya, kau. Ya. Kito cari lah ustaz surang, kito kaji ko, kau. Ndak demikian dah. Ah, ndak. Ndak lo sampai ka demikian. Kito kaji ko, kau, kito cari lah ustaz. Eh, Rahmat. Kalau Rahmat ngecek mintak sadakah, kalau urang mintak sadakah tu urang bansek berarti dah. Berarti Rahmat bansek dah. Urang tu mintak sadakah. Iya. Nyo ndak bansek doh. Tu sadakah apo? Nio lo mode urang-urang yang majak apa jadi nio. Yo, bajalek-jalek, maksud mintak chip ya. Oh, ndak, ndak sadakah, ndak bukan sadakah. Alah, itu istilahnyo di permainan. Ndak, ndak. Semua model istilah permainan-permainan kan ado istilahnyo. Minta iko. Itu berarti, dek gara-gara main ko lah bapamain, lah istilah, lah salah menggunakan kata-kata bagi cik urang tu, eh. Oh. Jadi maksudnya sadakah tu kok? Ha? Lansuang se tu bagi cik urang, lansuang tu dari poin. Mintak chip ya. Eh, mintak sadakah tu kecek dah. Kan bahaso Arab. Masalah sadakah. Sadakah tu suara kan ya? Iya, kena ceramah apa ni? Suara. Jan dek gara-gara main ko awak kanai sebelah dah mah. Buruk tu namo awak deh. Oh, Rahmat adik si Yos. Gilo main game se karajo sadakah-sadakah tapo, sadakah, urang sadakah ka masajik, urang ka anu sagalo macam. Ko sadakah, chip, main-main, main-main a namo tu. Ndak abih-abih dah. Rancak, rancak metek. Ya. Pertemuan Rahmat ko, ko ado urang siak. Nan dakek rumah metek ko siak. Tapi di jalan inyo, ba, anu, main game ko. Ah, hukumnyo nah. Iyo. Ayo. Kalau hukumnyo tu lai sasuai ko jo agamo, iyo, jo awak-awak main ko kan itu. Iyo. Tapi kok dilarang dek agamo tu ndak talok lah. Iyo lah. Tapi bukannyo ikhtiar ko memang awak cari, Pak? Ikhtiar ko, Pak. Memang bukan doa. Ndak mungkin lah doa, "Ya Allah, minta piti 5 juta," tu mungkin doh. Iyo. Ndak turun barang tu doh. Iyo, bausaho lah. Eh, ko usahonyo. Ako, ko yang awak tanamkan ko. Iyo, betul. Ai, ko, iyo kan? Betul kan? Ikhtiar. Oh, usaho ya. Iyo, kalau lah model itu, Rahmat jawek eh. Iyo. Tu ndak pek, ndak pek, ndak pek akal. Ndak, iyo, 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 ustaz bana eh. Iyo. Ndak, bukan. Yo, mukasuiknyo katiko awak ikhtiar tu, bukankah ikhtiar tu awak dinilai beko kan? Ah, ko paja ko usaho lah, lah nyo gadaiannyo rumah, lah gadaiannyo oto, lah gadaiannyo Honda. Tu usaho. Jan ganti jo, jan ganti jo siko. Jadi, pengorbanan tu sabandiang atau bahkan labiah dari apo yang investasikan. Kalau awak mangaleh, tu butuh modal lah tu. Mangaleh ah, misalnyo, mangaleh sayua. Contohlah, kok ado pemirsa siko nan manjadi pangaleh, panjua, kok mangaleh-ngaleh apo lah nyo. Pasti nyo modal dulu, nyo ngaleh sayua misalnyo. Eh, lele, Roma. Modal, iyo. Lele. Ha. Namonyo kok babandiang lo jo carito-carito urang mangaleh, Bang. Ha. Nyo kan ado toke nah. Apo mano lah Rahmat ka toke tu? Oh, Pak, den takah iko anak iko sagalo macam. Karajo tak ado. Mako yo, Rahmat urang kician, sakolah pamaleh. Kapalo cok talantuang kek kenek. Itu, tu batua. Sudah tu, sakolah agak pamaleh. Iyo, dek cok talantuang, eh. Urang sakolah awak lari kalua. Urang cok cabut. Urang baraja awak cabut. Eh, itu maso-maso kawan lah. Awak dah sabananyo namuah doh. Awak dulu namuah doh. Eh, metek sen lah gaek nah. Eh, satu nah. Ko Rahmat nah, anyi lu nya SMP tamat nya. Urang lah sekolah sarjana tu SMP nya. Tapi awak bisa bali rumah. Udah cegak di ma, di ma, di ma, bisa bali rumah tu. Udah harus baco berita di siko, nama nan urang manjadi nan master-master tu. Master-master tu, namonyo ko mancari kekayaan, mendapatkan sesuatu yang, Tapi batua. Kok kalau namo awak iduik ko kan, kok bausaho untuak cari nafkah sagalo macam. Masalah eh, Mat. Kalau model Rahmat ko, kalau manuruik uda ndak halal ko doh. Ba kecek agamo halalan taiban kecek urang. Ya, jadi model ko halal, lah. Halal lagi baik. Model ko lalu. Nyo rancak metek bajaleh-jaleh Rahmat. Iyo, nak namu dari tadi ya. Namu di banan, eh. Namu di banan masih kareh je dia main game-game tapo game tu kan. Rancak itu nak metek. Lah. Ya, Pak. Nah, jadi model ko lah. Kalau ibarat apo, pokok iyo lah mancandu bana, kok bisa dikurang-kurang lah sakenek. Diansua-ansua bilangnyo. Karano lah urang lah main tadi lah, ampia lah satahun lah. Satangah tahun lah. Satangah tahun. Satangah tahun. Alun ado pek apo-apo, modal sen kalua baru. Ayo. Modal sen kalua baru. Yo. Mungkin lah tajua ge Honda ka anak tu yang bali tu. Ai, lai oto, Pak. Ah, oto ge nan tajua. Nan rumah nan ka didapek-dapek tadi tu alun ado lai. Nah, nan jaleh-jaleh se lah kok nak usaho tu. Ya nak, kok rasonyo game-game ko, yo kok sekadar hiburan jadi waktu kosong ajo. Tapi jan sampai lupo jo agamo. Betul. Nan ikhtiar tetap, nan awak tahu nan namonyo ikhtiar dibuek agamo tu, kalua sudah sabalun tabik matoari, ya kan? Ha, tu ko pulanglah ka rumah sabalun matoari tabandam. Ha, model tu kalau nak ikhtiar macam sudah sumbayang subuah, sudah solat sunat Isyraq, ha, bertebaranlah kito di muka bumi lai. Ndak bertebaran di muko handphone dan bitu-bitu, ndak ado ayatnyo model tu doh. Ha, kito cari di situ tu. Ha, model tu lah lai. Nah, beko kok latiah malam lah pulang karajo sambia manggendong anak, kok nak main game, ya, game tu kadang-kadang memang mambuek keseimbangan otak kiri, otak kanan, ya gitu. Paralu gitu, secara apo. Nah, tapi jan sampai larut bana. Jan sampai mahabih wakatu. Ko lupo lah jo agamo, lupo lah jo solat, lupo iko sagalo macam, lupo jo bini ke nak kan? Iyo. Iyo. Cubo maimbau bini di bawah makan lai. Talu, iko e luar. Anak ko lah barangih ya. Batua. Oke? Beko, namonyo lah, asik main ko tingga di bini baru tau. Beko, kadang dek gara-gara bini lawan seter ke, Pak. Rancak. Iko pemain gamer yang paling apo, ngecek ciek-ciek, tapi padiah. Nah, carito kadai kopi, Anak-anak mudo kito zaman kini banyak model itu. Betul. Di Suaro Minang TV kini ko, itulah kiro-kiro gambaran yang terjadi di samo anak-anak mudo kito, termasuk juo generasi urang awak. Nah, mungkin dengan sedikit ilustrasi yang model ko, ado yang bisa memetik hikmah. Ya, baso jan terlalu terlena awak jo dengan yang kondisi model tu. Nan namonyo berikhtiar tu yo manggarik di muko bumi. Ya. Bajalan di muko bumi, sudah sumbayang subuah, bertebaranlah kito di muko bumi. Kan begitu. Nah, kok lah waktu istirahat, pulang malam, nak main game sabanta ndak masalah, tu biaso aja tu. Tapi jangan sampai lalai. Ya, walaupun amak kini ko ndak lah mangarati sacaro agamo bana, kan itu. Tapi paling ndak, ya tu maingek-ingek kamanakan. Tantu ko nan disalahan tu mamak e urang. Kamanakan si anu. Mana apo, oh, si Rahmat, kamanakan den mah, tu itu jurang nah. Kamanakan mak tu, baru lah, semacam kan gitu. Oke? Oke. Oke, Pak. Demikian carito-carito kadai kopi tentang namo tadi tu, skater-skater tu. Kakek merah. Hah? Kakek merah. Kito di Suaro Minang TV kali ko mungkin sangenek berbeda, tapi tetap punyo bisa kito ambiak petik hikmah bagi pemirsa Minang TV yang bisa mengikuti kito pada malam hari ini. Demikian, terima kasih. Mohon maaf sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.